Bu yıl genel diktantta pay aldılar üürenicilär edinci klaslardan 12-nci klaslaradan, kollecin hem Komrat devlet universitetin studentleri. Diktantı pay alannar yazdılar nicä onlayn, ölä dä oflayn formatlarında. 70 isteyän oflayn yazmaa geldilär Komrat muniţipiyasının Stepan Kurogla adına gimnaziyasına. Diktantın teksti kuruluydu 162 laftan hem adalıydı Dionis Tanasoglunun yaratmak yoluna. Nicä üüretim bakannıın başın yardımcısı Anna Rusu nışannadı, diktant geçiriler o niyetlän, ki ilerletmää dilimizi avtonomiyada. Oluşu yardım eder hazırlamaa Gagauziyanın bilim aaraştırmak merkezi. Sanêrım ki, ani bölä akţiyalar çok önemli, çünkü geçireräk bu akţiyaları biz isteeriz göstermää, ani ana dilimizi biz severiz, ana dilimizi biz koruyêrız, biz isteeriz onu ilerletmää, biz isteeriz, ani taa çok insan, taa çok uşak, taa çok üüredici, taa çok yaşayan Gagauziyada bilsinnär kendi ana dilini, lafetsinnär kendi ana dilindä da barabar hepsimiz, Gagauziyanın yaşayannarı, kaldıralım bizim ana dilimizi taa üüsek uura. Gagauz dili halis zenginnik. Onu avtonomiyanın yaşayannarı lääzım ilerletsinnär. Zamandaş evlatların ön davası ana dilimizi korumaa, nışannêêrlar diktantın pay alannarı. Lääzım annatmaa ana dili, neçin ki biz gagauzlar, biz yaşêêrız Gagauziyada. Sanêrım, ani yanlışlık var. Bän istedim pay almaa, neçin ki biz lääzım bilmää kendi ana dilimizi hem ilerletmää onu. Genel diktantın tarıyıcılarını açıklayaceklar hederlez ayın 13-ündä. Üüretim bakannıı geçirecek yortulu oluşu, neredä iki kategoriyaya görä baaşışlanaceklar te onnar, kim en ii diktantı yazdı. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.